Ngemai ke kita gempung cherita Kepulauan Borneo ke chukup manah didinga ngambi ke teladan dalam pengidup bansa kitai. Iya, tabi menyadi betemu baru kitai menyadi au ba bup pelajar Iban kitai bup tiga Borneo Literature Bureau ke digaga dalam taun 1969 menyadi cherita klasik, ensera klasik mega bisi dalam bup tu. Nya alai, aram kitai ninga cherita ke sekali tu ke dipekunsi ka aku ngagai bala kita. Pia mega tentu bala apai indai kitai kala belajar ngena tu sida ngingat ke mega ke cherita tu. Aram kitai ninga ngepun ke cherita tu menyadi. Nyadi dulu kelia bisi orang tuai dua iku diri melaki bini. Nyadi ke lelaki nama Jamba. Seduai ke melaki bini tadi belangkau nya din duai belangkau jauh. Enda senampung enggau orang di kampung jerung endur duai ngaga langkau. Nyadi rumah nya bisi rumah panjai nya baru betampung. Tang langkau enda berimbai enggau orang bukai nadai. Nadai orang enggau duai belangkau ba menua nya. Tang rumah panjai seduai nya jauh nya. Em nya alai ke seduai ke belangkau ba kampung nya. Nyadi dalam kampung nya mayuh amat mega kayu ke besai, jelu mega mayuh, bansa indu utai macham-macham enda ibuh ditusi kitai menyadi kita mega sama nemu. Nya alai ba puchuk tapang mega bisi tudah manyi ke nepan ba pun tapang. Ba lubang kayu mega bisi alai renyuan besarang. Macham utai ke ulih dipeda di kampung puang. Nya alai nyu ngenang ke pengidup jamba enggau bini tu tadi dah. Laban ke nyu suntuk ai manyi ke dempa. Dia tudah jamba tu nurun iya. Deka muar renyuan. Kebuah ke baka nya laban bini mega tetenguk nya kelimpah ari ke nyu nadai agi utai dempa. Tetenguk enda ku tu sanu pia ku jaku peda deh ba dan tapang nyin. Bisi iya manyi. Pia mega ba lubang kayu nyin bisi mega renyuan. Tau nya. Ai ambi manis ai nya pelaba aku nyuba rengut nyu disium ari tu. Pia ku tudah bini iya madah agai tudah jamba ngasuh ngambi madu nya deh. Nya alai ninga bini ke baka nya iya lalu nadai mega saut bukai enti dia amat tetenguk ka makai nya wai. Ambi ku ngambi kedi ga. Lebah tambah mega tua tu lalu nadai nadai tedempa agi tua tu. Ka ngiga jelu nyelak ga tua tu makai jelu jelu memagang kampung tu pia ku jaku au. Nya mah ulih ke mega manyi nyin. Nya menyuk lama lama dia jamba lalu niki pun kayu deh. Laban pun kayu nya tadi besai amat belubang. Dalam nya mega bisi renyuan. Nyu dedinga merengung neh. Nya alai lebuh ke datai ba dan, iya lalu nilik ke dalam lubang kayu nya. Nya metudah jamba meda idang renyuan besai bebendar dalam lubang kayu nya. Dia iya lalu muar idang renyu idang renyuan nya disimpan iya mega dalam rintung ada tanchang ke iya ba punggung. Nya mah, laban ke tekelalu geram ati deh meda pemayuh idang renyuan dalam lubang. Ada dikeruk kia ke dalam ke agi mega. Ke ba pun dah dambi nyuka ke dalam kin ke agi. Enda ingat ke kayu ke alai duduk nya tadi ke udah mati udah repuk mimit. Nya. Dia dah kayu nya tadi terlalu patah. Patah deh kayu tadi nya ke ngasuh tudah jamba tu lalu labuh ke dalam lubang kayu ke bisi idang nyeruan nya tadi. Nya bala renyuan lalu begau. Idang renyuan mega pechah kena nuju iya ke labuh. Nya memadu pansut ari idang kena tinggang tudah jamba ne. Bendar jamba nguji mansut kerimpu ari lubang kayu nya. Tang meh endur nyuan nyu beselububu nya. Sebelah mua, sebelah mata, belah idung tudah jamba. Enda ibuh sebut ke ba lubang, mua lubang nya. Nya alai nyu nadai akal ka ngidup kediri empu. Ada manjung betudah jamba tadi minta tulung dah. Tang nadai ga mensia mansa endur nya. Nya mah tau bebendar tudah jamba tu nguji ngiga chara ari penyu lemai. Enda mukai-mukai tudah jamba tu tadi dah. Ada ninga, ninga keranjai utai munyi ke niki batang kayu nya. Nakal ga iya kena sengat enchuan nya nama nyadi laban ke cherita. Nya alai ada belabuh iya takut ninga utai ke nyup keranjai munyi ke niki pun kayu. Iya enda nangi ke udah ke sengat indu utai laban tubuh iya ke segitu udah nyu sup disengat nyeruan. Tang iya nangi nangi ke nya engka ke tak antu ke niki lalu munuh iya pia deh ku jaku. Lama agi tinggi agi ga munyi utai nya didinga iya. Uhh nama meh penyadi aku enti nyata beruang. Pia ku jamba laban beruang ke ka niki pun kayu ka makai ai manyi. Lebuh munyi utai nya ke nyu ngetu jamba lalu engkadah. Amat bendar baka ti adang iya dah menyadi. Endang tak betul amat. Sigi amat beruang. Nya meh tudah jamba lalu ngiga akal dikena ngidup kediri. Beruang lalu mupuk nurun ke dalam lubang kayu dah deka ngambi madu. Tang beruang enda nemu enda nemu jamba ke udah bisi dalam lubang kayu nya. Lebuh beruang baru deka nyapai idang renyuan nya dah. Dia tudah jamba lalu bepagut. Bepaut iya ba kaki beruang. Oh nyu tekenyit tudah beruang ensepi kaki diri empu kena tangkap utai. Nya meh nyu kual-kual iya beguai ka mansut diri empu ari lubang ne ban ke tekenyit tudah beruang. Nyadi tudah jamba tadi endang tak meruan nya bepagut sereta bepaut ba kaki beruang. Enda deleka kia, taja pen kukut beruang nya tajam ari sepiak. Nya meh lebuh beruang datai ba mua lubang jamba pe ulih ga nyapai tisi mua lubang nya deh. Nya baru iya ngenat kediri empu dulu. Duduk ba tisi mua lubang. Tudah jugam nya tadi beruang nya tadi nyu tekenyit. Beguai-guai jugam tu tadi nurun ke tanah enda nemu mensia ke bisi megai kaki iya. Laban beruang tu enda malik neh, enda malik ke belakang agi. Nya alai tudah beruang eh kelari kenu ku iya tadi dah bebendar amat nyentuk ke datai ke tanah. Nya meh lalu tama ke dalam babas. Ringat tudah beruang tu enda bulih madu nyeruan. Tang melebuh tudah beruang udah ngelebus dia jamba lalu begadai-gadai ga nurun kayu nya ke tanah. Hoo, idup menyawa pia ku jaku ti beketu. Nya alai ketegal ke hari ke udah lemai, mata panas pun udah ga padam. Tudah jamba nyu irau ati, iya irau ke bini ke tinggal di rumah da langkau duai da laban ke tepuk kampung. Lalu mupuk mulai kediri empu mai madu renyuan dalam rintung ke tanjang ke tanchang ke ba punggung. Mua nyu kembai sup memagang semina ke ulih tebuka mata tudah jamba. Tai mih amat nakal lah kena sengat nyeruan nya. Enda mega bangat jauh udah ngejang alai tudah jamba tertegah beruang nya baru. Engka beruang nya nengkilun ke iya. Dia tudah jamba lalu nyintak duku ka munuh beruang nya. Nya meh tudah beruang lalu ngansak semak agi. Iya enda nangi. Enda takut ke tudah jamba ka amang-amang era ramang nyandang duku ke ka mantap iya. Dia tudah beruang lalu nerekam iya. Tekam tudah terekam tudah beruang. Nya tudah jamba ada pantap iya kaki beruang nya. Nya meh kaki beruang lalu putus. Lalu ngeleka kia mega beruang tadi menyadi. Lalu lari baru mega tudah beruang tu. Ketegal kaki sepiak ke udah putus. Nya baru jamba mupuk. Iya lalu belanda naka pengering tulang pulai agi rumah ne. Rintung pen lalu debai iya. Nya alai gaga mega tudah jamba tu ketegal ke udah ulih ngidup ke diri empu. Nya meh bini iya nyelu tekenyit. Meda mua jamba ke nyau baka ukai jamba agi sangka orang bukai. Ketegal ke udah sengat nyeruan. No. Nya alai nya meh gaya tudah jamba endang naka ulih ngena pemintar iya empu ngenat kediri empu laban ngira bini iya ke enda tau enda makai ai nyeruan nya. Nya dikira iya menyadi au. Laban iya sayau ke bini iya empu. Nya alai naka tu meh cherita tudah jamba tu menyadi ke digaga nyadi cherita klasik taun 1969. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku nganti ngiga cherita klasik, ensera klasik enggau cherita misteri ke bukai. Terima kasih bala menyadi. Mupuk aku.